Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Metu Malum Bill ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 25 Mac 2021. Batang berita, Perintah Sarawak semampai meransang peranak negeri tu ngangkatka pengidup diri nengah jalai dagang. Maya Menteri Muda Pemansang Orang Dagang, Dagang Mit enggau Jelan Pemesai Sarawak, Dato' Muhammad Naroden Majais bejadi gigit rangup kukis sendirian berhad di Metro City Kuching kemari, ia madah ke diri berasai temegah hati meda kompeni nya ngaduka dagang nengah chara digital. Kok ia pengawaknya seririh enggau juluk ati perintah negeri ngelawak negeri mansang berpelasar ke digital. Yang pokoknya tadi eh, fully automated, modern technology dan marketingnya pakai digital dan e-commerce. Jadi tentulah salah satunya entrepreneurship cara yang digalak oleh kerajaan negeri supaya belia muda macam ni waktu mencebur diri dalam bidang perniagaan dan menggunakan cara moden dan membuat promosi advertisement dan sebagainya secara menggunakan platform baru iaitu platform digital dan e-commerce. Ia megang harap ke orang dagang rebak baru belak ni tiaka singkang syarikat gigit rangup jadi orang dagang kemujur. Berita nangkan ketuk, Menteri Muda Orang Induk Ruang Bilik ngau Pemansang Nembiak Mit, Timega Kaban Kunsi Negeri Adun Bekenu, Datuk Rozi Yunus udah nyuak ke cek projek Mit Menua Pesisir MRP ngagai rumah panjai di dunia kena hari dua tu tadi. Ia megak maya tu nyuak ke cek hari unit perkara pengarap bukai Unifor ngagai gereja St. John Chapel Saih Putih, Nia TDRI Ketua Rumah Nelson Ningkan. Semua penyampau cek ti disuak ke ia maya tu ianya RM128,000. Tuai Rumah Nelson Ningkan tingari ke gerejanya meri jaku terima kasih ngagai perintah Sarawak lebih agi Unifor ke nyawap ngamanah ke baru gereja sidak. Di bakal ke sehari tu aku meri saya terima kasih ngau YB kami Datuk Haji Rusi binti Haji Yunus udah nerima duit hari Unifor untuk gereja St. John Chapel saya Putih Rumah Nelson. Jadi aku berakai gagak hati lah. Udah nerima ambil uliah gagak ngawak jalai ke projek kita ke duit ke beri ke dia lah. Meri terima kasih lah saya terima kasih. Maya temegah Tuai Rumah Untul Ibit ari Bukit Pasir Sungai Sayah Merah bela berterima kasih ngagai Datuk Rozi ke udah meri sidak bantu MRP-nya. Datuk YB Rozi udah meri kami geran kena kami melempung ke majoriti kami nih kena kami ngerja pengawak mengamitnya nih. Terima kasih YB sekali. Berita ditarat. Menteri Muda Bertanam Bertupi Moden Tanah Adat ngau Pemansang Kandang Menua Sarawak Temegah Adun Tarat Datuk Roland Sagawi In udah ngabas kebun ngau Palan Nupik Jelu di Tarat kena hari dua tu tadi. Yang ngabas kebun di Kampung Mungguk Kopi, Kampung Rayang ngau Palan Nupik Jelu di Kampung Sungai Bari. Maya program tu sidak ke berkebun ngau bertupik ke jelu diajar ngau penemu bekawal ngau pengawak sidak hari pegawai upis bertanam ngau pegawai veterina. Berita diteruskan di Sarikai. Penyampau 1.15 juta ringgit udah diungkupkan dikena ngagak stadium basketball di Meranti Sarikai. Agi belanja tu datai hari RTP Adun Repok Datuk Seri Huang Tiong Si ke dibagi 500,000 ringgit ba RTP 2018 lalu penyampau ke sebaka ba RTP 2020. Ba RTP 2021 agi belanjanya ditambah baru 150,000 ringgit. Datuk Seri Huang bisi datai mendak projeknya kemari alai ko ia, projeknya sebagai ari pengawak ngemansang ke main basketball di Sitak Sarikai. Ia menggak madah projeknya dekat nentu ke gerempung basketball Sitak Sarikai bisi stadium Kedirimpu ti dipelaba ke dekat tembuk nalama agi. Berita nangkan ketua bekawal ngau pengeran siang Adun Kabong Muhammad Chi Kadir tentu ke tiap ikut rakyat di Kabong dekat ngasai ke perengkaguna kemeruan lebih agi bekal air bersih. Ketegalnya ia bergulai ngau upis bekal air benua pesisir Jebalb Seratuk datai mendak pengawak nyambung paip di simpang nyambur kena hari satu tok tadi. Pengawak temegah dekat nentu ke mensia mayuh di Kampung Gerigat boleh bekal air bersih. Berita di Julau, pengawak peranak rumah Japok Nyabuang di Nanga Mujuk, Julau, ngentak rumah baru bisik di Saup Adun Meluan Roland Duat Jubin. Ia nyawa peranak rumah panjainya dengan RTP kebo ungkus 50,000 ringgit dikena nyungkur tabak rumah panjai baru. Ia menggak udah datai mendak penembu projeknya kena hari dua tok tadi. Tuai rumah Japok maya dirandau madah kediri berasai gagak hati laban pengawak sidak serumah ngentak baru di Saup Roland Duat. Di aku Japok anak ngabuang dari rumah aku. Ditu aku meri terima kasih ngagai kerejaan JPS udah ngemendarka projek ditu ari YB Roland Duat ti udah ngemendar projek 50,000 ba tabak aku tu ngambika endur aku berumah lalu aku minta sama sama nyukung meh pengari kitai ke sigi dikerinduka kitai tu ngambi kitai sama ampit pemansang ke diberi orang ke diatu laban Perintah kitai ke diau JPS segi amat amat ka nyukung kitai di menua ulu ditu. Nya aja. Terima kasih. Ngalih ngagai berita COVID-19, Sarawak kemari ngerikod 141 kes baru positif COVID-19 ti nambahka semua penyampau kes manggai ngagai 14,655. Penerang media Komiti Penyangga Penusah Nengeri Sarawak, JPBNS, madahka penyampau kes dirikod ba pelilih nengeri tu baka ke diayanka tu. Kelimpah ari nya, siti agi kluster baru ditemu nyadi iya nya Kluster Chupak di Pelilih Serian. Penerang media nya mega madahka Kluster Geronggang Sibu ditukuka nadai agi. Ba penerang media tu, JPBNS netapka Spa Refleksologi, Pusat Urutan Kaki enggau Palan Karaoke udah tau dibuka berengkah 27 Mac 2021. Taja pia, palan dagang tu mesti ngaduka peminta ngagai Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB sebedau muka dagang sida kelimpah atur bekaul mesti dititihka. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Matthew Malum Bill enggau bala kru Bilitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube.